I'm making live broadcast. I'm sorry. Succès si fort que les gens m'acclamaient de vous. Je croyais déjà, cherchant dans ma liste, celle qui le soir pourrait par faveur se pendre à mon cou. Mes traits ont vieilli, bien sûr, sous mon maquillage. Mais la voix est là, le geste est précis et je lui ressors. Mon cœur s'est aigri un peu en prenant de l'âge. Mais j'ai des idées, je connais mon métier et j'y crois encore. Et rien que sous mes pieds, de sentir la scène. De voir devant moi un public assis, j'ai le cœur battant. On ne m'a pas aidé, je n'ai pas eu de veine. Mais au fond de moi, je suis sûr au moins que j'ai du talent. Ce complet bleu, il y a 30 ans que je le porte. Et mes chansons ne font rire que moi. Je cours le cachet, je fais du porte à porte. Pour subsister, je fais n'importe quoi. Je n'ai connu que des succès faciles. Des trains de nuit et des filles à soldats, les minables cachets, les valises à porter, les petits meublés et les maigres repas. Je me voyais déjà en photographie, au bras d'une star, l'hiver dans la neige, l'été au soleil. Je me voyais déjà racontant ma vie, l'air désabusé à des débutants friands de conseils. J'ouvrais calmement les soirs de première. Mis le télégramme de ce tout Paris qui nous fait si peur, et mourant de trac devant ce parterre, entrer sous la scène sous les ovations et les projecteurs. J'ai tout essayé pourtant pour sortir de l'ombre. J'ai chanté l'amour, j'ai fait du comique et de la fantaisie. Si tout a raté pour moi, si je suis dans l'ombre, ce n'est pas ma faute, c'est celle du public qui n'a rien compris. On ne m'a jamais accordé ma chance. D'autres ont réussi avec peu de voix mais beaucoup d'argent. Moi j'étais trop pur ou trop